Pini Matijong niphai 23 arni, lakha 16, Nomati constituency arlo, Bithilangso polling station angkang, Palam Ingti arong along APHLC vote committee kesengpon. Mei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun APHLC Howraghat LAC amaiphu Suren Kramsa, Jorom Bey, Nomati Vice President Rakesh Hanse, Secretary Youth Vice President Nomati Akash Timung atum chetongdun. Laso ahut Robin Teron aphansi meiphu arpu ta pekpon. Bangso along Prabhat Phangcho pensi mei charipon. Mei along jasemet pet kachethanpon APHLC asong ansose kapangtangponji aphan lapen Sixth Schedule ajakong nangkepavirbom asong aphan paremsi Sixth Schedule ajakong pangtang thekji aphan anparta Article 244A pachun serangji aphan heihui chethan chingvaipon. APHLC asong along kachepa-okdun mate APHLC aphansi kapahaidunji pu arat atum penang an chetodun. Nomati Constituency Secretary Prabhat Phangcho pen choro alamthe pajirponsi mei ingsamjin pen pachunpon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Pene, pilo pene ke? Mei alamthe. Oh, laso seng. Athe, the, the. Nelitum APHLC asong pen songsi vangbomlo, asitim a PS along ta booth committee sengponbomlo. Lasonsi vangbom vangbom pen pini abangke ladak Palam Ingti arong LP school along a PS polling station, laso along booth committee keseng aprogram enpon. Pen non mane itum booth committee keseng ketanglo, president secretary pen chenglok, penang an amember enpon longlo. Bang ade. Ko-an velo. APHLC asong an abangke ingdangponlo, pen ingdangbomlo, pen nelitum ke kamatha non amat ke pason ni angbong si itum mathalo. Isi abangke nelitum la Sixth Schedule abang tangrak nangpo. Hini abangke ajat keklem pen sitame autonomous state long nangpo. Nelitum abangke la pason ni abangsi othip lapusonsi dolo. Itum na atovar abang, nang anta batai batai Congress anta pahailo, BJP ta pahailo, si tovar abang avedetlo ti, nang anta mimi, karbhar ta bak laplo. Non ephong abang ke lasi JI Kathar aphansi pahai pu jalo, nelitum matha kajo, rong si chedon laplo. Rong si pule la Bithilangso an ke chedon laplo, JI Kathar aphansi pahai pu. Sar Kramsa aphansi pahai pu jalo nelitum abangke. Ke Congress aphanta jokbomlo, ke BJP aphanta joklo, ke ha, ka tovar ta ajat ta ave, nelitum atovar ke. Non abangke latum lasi ko. La JI Kathar, la Kramsa sar aphansi pahai pu jalo. Tovar la ko rong si Bithilangso hiyan jalo. La-an velo. Kedamtang Matijong niphai 22 arni, Hamren constituency arlo, Dongkamukam Congress asaihem along, mass joining amei kapadopon along, pherangke amei kephapon. Labangso amei along aluhi aman pen kachetongdun Sarthe Kramsa, West Karbi Anglong amaiphu Gulabi Kramsapi, District Secretary West Karbi Anglong Omphu Teronpi, Sing Teron ex EM, lapen Deboranjan Saikia, Coordinator atum chetongdun. Bangso a-mass joining along bang 44 lapen don 13 atum BJP kacharipon asorkar kememe mate BJP along dodunbom te kevirlo pu chetheklongsi BJP pen che-osi Congress along nangchepa-okdun. Hamren constituency BJP a-leaders atum ke non kevangji MLA kelik apharman ke tangka pensi vote kenam loklok mate kebai loklok. Inut along 2000 5,000 atangka kipi pensi penang an a-leaders atum ke aphan kenamponlo pusi Sarthe Kramsa pen West Karbi Anglong amaiphu pherangke along lamjaipon. La khorcha, non ningkan kimi khorcha aphansi 2000 pen kune pen nampon dak dak. Oh, inut a-leader to ador 2000 dak si nampon ta. Upai ave Christmas pen chenglok ningkan ni rong ker nang le lo chiri apor la join hoitu chejor un dak lo. Nangli men pachini ma? Non Paul Hanse tu. Paul Hanse di. Lapen lason ta leader pupel amen ta pungtung telo la yo monit atum ke. Amo kevangve amen ke mane pupon tang tu lo, bad ke leader dolo kedun tu. Tangte pini labangso amei along PP party pensi nangchepa-okdunlo bangso BJP Congress pen along. BJP pen. Lapen kaprek akon NC pen. BJP pen. BJP pen. Akon NC ke? Ya. Akon NC ke? Dak Hamren constituency along. Hamren along pensi nang-join dun. Nanglitum pen non kevangji kilik along ko-ansi chesik chedanglo bangso Hamren constituency along. Pura chesik bomlo, lasi non sitame arnisi pen lo nelitum pini pen nipho aphrang pen pusitame 17 pen lo ladak haladak APCC pen coordinator Debo Ranjan Dutta pusitame nelitum along vang pusitame, Debo Ranjan, sorry, Debo Ranjan Saikia pu alangli APCC coordinator pusitame vang pen pute booth committee along sitame nelitum kadokave kepharang dam aphan, lapen neli methang ta dunlo, lasi nelitum preparation pame non koi ka kachesik aphan monit atum aning kejangje pame pamelo monit atum non abang ke aning kejangjelo. Lasi haladak anuttin ta non BJP along le dodun bisa, laso election kevanglo pulote keparem dun, pini longdunji mane pusi non ko kedodun chala. Ke election ahut abang ke latum aphan vote jokje. Labang ke monit atum chesik pamelo. Leader atum ta lasi ong leader. Kedamtang Matijong niphai 22 arni, anerlo porphai 1 malom CPIML atum pen amethang asai hem along pherangke amei kepha. Labangso amei kepha along Ruby Kumar Phangcho, Pratima Enghipi, Salawar Bey lapen CPIML aphan kekroidun atum ardi pidun. CPIML asong pen pherangke amei kepha alamthe ke non kevangji ningkan 2021 aningkan apharman Assam Assembly kilik ahut BJP gov aphan kaheno theklongsi lapen kachari kachalon kechokche theklongsi Assam Assembly kilik ahut paremvek nangji pu mathaponsi Karbi Anglong arlo kedo-an aparty lapen hamphang asong kedo-an aparty atum chingrumpetji pulote CPIML lapen kachesik dingsi kachekroiji aphan dolo pusi Ruby Kumar Phangcho pen ningje. BJP atum rat aphan pirthe athak hormu hortar ador adam pajumpo lapen kachariji mesenpo lapen Article 244A pachunpo pu pen ningthe pen pahailo. Seta Article 244A ta kechunche det lapen kechunji kali proposal ta ave pusi Central pen lamhoi nangpithu puta than. Lapente hormu hortar ta ador kejum kali kebat lok lapen petrol kerosene jangthu lapen kaprek kaprek seta batpiklo pusi Pratima Enghipi pen ningjepon. Ante nelitum kedo-an organization ahin pen pini labangso press conference along kipu kangtung ke lahenlo je Central Government Narendra Modi, BJP mate NDA sorkar ahin pen dak chongdat chotiki pen chenglok keduk kelak arat aphan kelangponji pu amen pen jitu pini keduk kelak arat aphan kerap amen pen pini abangke jangthu ador pabat pen hormu hortar lapu-an ador batlo je alanglitum kerengji aphan ta sungkrung. Lasi labangso angbong pen nelitum kipu kangtung ke lahenlo. Bangso Narendra Modi asorkar phisibadi pusi pulo. Alangli inutvet kopisi kematha ma, rat atum aru lehangji seta alangli ano chevarve. Lasonthotsi non solibom Delhi along sitame bangso kethom Farm Bill aputhak chiuthai nangji pu pen hadak lakh lakh sai chotiki arat atum, sromik atum hadak protest program dobomlo. Lapente det pi arlo hadak jasemet pet pharo pho sose sai chotiki asong atumsi chetolo. Labangso akachesong abangke jasemet pet lake agrarian labangso revolution anasi dambomlo. Krihok bidroh anasi dambomlo. Sitame alangli ano chevarve. Tar mane alangli ano chevarve mane pilo. Fascist ajakong atum ke rat atum aru lehangji seta anu chevarve. Lasonsi non hadak kithi atum penang an dolo. Lasi bang 33 sose hadak alanglitum protest a-program dobom ahut apran damnanglo. Lasi nelitum CPIML Hills Party Committee ahin pen, lapen nelitum kadokave chelang rapet asong do-an pen karlitang abangphu atum aphan Arnam along chomrong me chomrong so kepadodun pakaji aphan, lapente alanglitum aporiyal aphan ta nelitum ahin pen thang pajir longle seta alanglitum aphan isi aning pathe, lapente alanglitum aphan kemesenji aphan nelitum hirjume hangpipon. Laso alogote non Assam Assembly election adunghet tebok bomlo, nangdopo. Labangso Assembly election along CPIML a-party ahin pen ke hodai ta nelitum labangke isi bisas je India along bangpak a-political party ta pini abangke sorkar form un-e isivet a-party pen ke. Lasi pini ke alliance a-politics along nelitum CPIML a-party ahin pen ta labangso isi bisas do. Lasi damtang nonhet jong damtang Bihar Assembly election along ta hadak Greens Alliance dolo, hadak CPIML pen mesen labangso nelitum ahin pen chepatedunlo. Labangso chepatedunsi hadak nelitum ko-an ma seat kelongdun laso angbong pen bang 12 CPIML ahin pen haiponlo. CPM bang hini hailo, CPM, CPI bang hini hailo. Kadokave left ahin pen bang 16 si hadak haiponlo. Lason thotsi monit atum lasonsi pupu je CPIML a-party ta lake national a-party lo pusi pupu. Seta CPIML ke only national political party chot kali, lake kachesong a-party. Lasi laso kachesong along abangke dak Karbi Anglong along sitame autonomous state alam le punon, border aputhak le punon, dak corruption aputhak le punon, penang an ahomoisa aputhak le punon, dak nelitum kadokave dak honggothon kedo-an, political party kedo-an atum pen isivet kachesong along klamlong hodai ta karjapji ba kedoji aphan nelitum mathatha. Laso pensi non kevangji Assam Assembly election ahut sitame nelitum bangso abangke pining kethe do, je dak Assam along ta isi Greens Alliance mate Mahagathbandhan labangso do pen dak CPIML ahin pen sitame like-minded atum a-force lapente democratic a-force lapente secular a-force atum pen chelangsi, chingrumsi non kevangji assembly election along sitame seat sharing le punon, alliance le punon, lapente common minimum program aputhak le punon, lapente dak kethurji sitame nelitum alliance ba labangso seat sharing le punon, party a-banner pensi nelitum thurji. Lapente jongsi labangso a-possibility ta ave, labangso Greens Alliance punon, lahai jongsi ave pusitame nelitum Karbi Anglong along longphli assembly a-seat sitame CPIML a-banner pen kethurji aphan nelitum labangso party stand nanglitum aphan pini pachini pon. Lasi non kevangji apor ahut nelitum ahin pen bangso Greens Alliance le punon, seat sharing le punon, alliance le punon, labangso aphan abangke like-minded a-party aphan, democratic a-force atum aphan, lapente secular a-force atum aphan nelitum pini labangso press conference pen appeal ponlo, alanglitum kadokave ta chelang rappet pen bangso BJP fascist aphan keparemji aphan labangso National Party ahin pen labangso stand si pini nangtum angno nelitum pangdak pon.